Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah bang thu gen hiam cih leh Topa Jesu in a nungzuipite teel khit ciangin ah leitung mite le amaute a kilamdanna, amaute in ah leitungah om hi mah ta leh leitung mite i ngaihsutna le Pasian thu sungah ngaihsutna a kilamdanna tua genna ahi hi. Tua ahih manin ah leitung in note hong mudah leh note hong mudah ma in kei a hong mudah hi ci. Topa Jesu in ah leitung a pai ciangin ah thuman thutak ahihna, nuntakna ahihna, lampi ahihnate gen ahih manin tua lai-a om leitung mite in ah, Judah mite in ah diakdiak in ah Topa Jesu i thugente na mang lo, na um nuam lo ahih manin Topa Jesu mudah in ah langpang hi. Mawhnei mipa ci-in ah na man hi. Zum ah na tun hi. Tua in ah Topa Jesu in mawhnei hi lo in ah a muhdah manin ah a man ahi. Tua ahih manin leitung in ah kei hong muhdah manin note zong mudah ding hi ci-in ah nungzuipite kiangah na genna thu tuni Lai Siangtho sungah teltak ding ka hi. Tua ahih manin ah sila in ah a tote sangin ah lian zaw ngei lo a cih ciangin ah leitung mite ngaihsutna in ah Pasian kiang pan a hong pai, Pasian i ngaihsutna zah in ah sang ngei lo hi a cihna hi. Tua ahih manin a nungzuipite kiangah bang thu a gen nopna hiam cih leh leitung mite i ngaihsutna le Pasian thu pen kibang lo hi, Pasian thu in a tawntung in ah sang zaw hi ci-in ah a hilhna ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a nungzuipite mudahte in ah Topa Jesu a mudah ahihna. Tua ahih manin Topa Jesu tawh a kipawl leh leitung mite tawh kipawl thei lo ding, leitung mite in ah langpang ding cih a gen khopna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i nuntaknate en lehang i Khristian nuntakna leitung thu ah buaina haksatna tampi a omnate, ahi zongin ah tuate pen Pasian thu tawh kilehbulhnate hi thei hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah leitung thu lah zui, Pasian thu lah zui cih bangin ah om thei lo ahihna thu, na sat le sa ding, na vot le vot ding cih Topa Jesu in a genna ahi hi. Tua ahih manin hih leitung thu ah a man bangah i muh khat pen Pasian thu ah na man lo hi. Pasian thu ah thuman, Pasian thu tawh nuntak ding pen tu hun ciangin ah mi tampi takin gen in ah Pasian thu tawh nuntak ding hi thei nawn lo hi. Leitungah hih bangin ah om hi ci-in ah gentehna mawk in ah en leh hih a khangtona gamte bangah ci ni, ta neih ding zong deih nawn lo. Sipuazi bek ah en ta ci ni, naukhakna khong freedom ci-in ah tua bangin ah ngaihsun in ah Pasian thu don nawn lo. Pasian deihna tawh kilehbulh a gamtatna bek pen a mansa in ah a leitung mite mahmah in zong tua pen a hi takpi ding ka sakna thu tampi om hi. Tua ahih manin hih gam uk kumpite khat le khat a kinial ciangin ah nuntakna ei thu hi a cih tawh, Pasian thu a cih tawh, tua bangin ah kilangpang in ah a omna leitung thu le Pasian thu a paizia kilehbulhnate, Pasian thu ah mawhna hi a cihte pen leitung thu pawlkhatte in ah mawhna hi lo hi ci-in ah na ngaihsun hi. Tua ahih manin a leitung mite mah Pasian thu mah cihte nangawn in zong mawhsut ding kisam lo hi a ci nangawn zong om lai hi. Tua ahih manin leitung mite ngaihsutna, leitung thu tawh ngaihsutnate pen a man lo tampi tak om a, Pasian thu in ah tuate sangin lian zaw hamtang, sila in ah siapa zah in ah lian lo a cih mah bangin ah a siapa in lian zaw hamtang ci-in Pasian thu in ah leitung thu sangin ah a tawntung in ah sang zaw hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu a nungzuite kiangah bang a gen nopna hiam cih leh leitung thu le Pasian thu pen kipumkhat thei lo. Pasian thu in ah hong zo tawntung, leitung in ah thuman thutakte hong langpang ding, thuman thutakte in bawlsiatna tuak ding, ahi zongin tawntung in ah tua thuman thutak tawh nungtate in ah nopsakna ngah ding, tua pen Pasian thu tawh nuntak ding a deihna hi. Tua ahih manin ah leitung thu zui zaw ding maw, Pasian thu zui zaw ding? Pasian thu pen leitung thu in ah hong langpang ding hi. Tua i nuntaknate, i nasepnate pen zong ngaihsun lehang Pasian thu tawh i ngaihsut leh hih pen a hoih a man a kisem lo. Leitung thu tawh i ngaihsut leh thuman a kisem lo hi. Tua ahih manin tuni te khat ciang i ngaihsutna, leitung thu zui zaw ding maw, Pasian thu zui zaw ding? Sa lah sa lo, vot lah vot lo, a kikal ah om thei lo hi. Topa Jesu in gen hi. Tua ahih manin ah Pasian nasemte, leitung thute in ah mah mudah ding, Pasian thu pen leitung thu in ah mudah ding ci-in ah gensiatna tuak nading, Topa Jesu haksatna tuak nading te tampi na gen hi. Eite khat ciat khat ciat in i nuntaknate ah, i nisim nuntaknate, i innkuan sung, i khua sung, i nasepna sung, i bangkua sung, leitung mun khempeuh ah Pasian thu tawh nungta ding maw, leitung thu tawh nungta ding cih pen in ah Pasian thu tawh nuntak nopna i hanciam hi. Tuni Topa Jesu in ah Pasian thu tawh, vantung thu tawh nuntak nading, kei kiang pan hong pai note in ah kei tawh a kipawl hi uh teh, vantung thu tawh nungta uh ci-in ah a nungzuipite a hilhna mah bang eite khat ciat hong hilh hi cih phawk in ah, eite in zong Pasian thupha nuntak zong na ngah ciangciang hi. Tua baih zawh nang a kisap tua ding Topa Pasian in i mimal khat in pia nuam ta hen.